Gong-zoh horngh hiaang yaac se zaux nziex fei yuonh, se zaux mbaac gong-zoh jiex yuonh haaix ndaangc dengh aax diex muoz baac huv. Mingh saam mv guon yaac saan yaac se faatv ziqc jaax lorngh, mingh saan yaac se ndaangc ziqc jaax lorngh. Hlo diex zaaux lorngh, hlo se sic lorngh zaaux yuonh, lorngh ziangx zuqc yuonh, gorngv ziangx haaix yuonh, se jiex ziangx nzuonx ndaangc nzuonx liqc meih nyaiv meih nyunc. Lorngh fongx saan niaa bieqc hnyuonx, mv tong liangx bieqc mbaanh maa, yuoqc bieqc mbaanh maa, lorngh guon cingv nzuonx mbaanh i sic diev. Daaih i puo guon zaaux maa tong dien, li saac yietv guon buv beng, li saac guon saau weic njiec ndaaih se wuoqc cie fong. Ndo mengh baav guon youc ndiev saa do, ndo mengh sic guon ndaaih siangx mv zungh ndaaih hlaax mv ziangx sai hlaax baav jaax jiex ndiev jiex ziev. Hungh huv duqv nziev ciangx benx cun jiex cun lueic beng, haaix jiex haaix lueic benx cun jiex cun lueic beng, dongh jiex dongh lueic beng. Yietv niaa sic jiex cien lueic ciangx beng waanc lueic orv beng orv zaqc jiouv hiuonx ong mbuo zorqv deix faanv nyungc daav daaih hungh jiouv hiuonx caeqv saang dunv sengx loz saang lorh faaux gorngv laeqv se jiouv hiuonx weic ndaangc nzuonx mingh se gorngv haaix yietv ndongc se gaax ziqv siec guaav sin naaic siec guaav sin saauv leiz se faaux yaang. Sai zong yaac se dangc sic ziev, yaac se leiz se faaux saaux, yaac se ziouc sic ziev hnyouv ndaic, nyienc fu sic sic sengx cueiv cuonx hnyouv faatv. Fuqv guon yaac se guaav zeiv taaix guaav daaix lorh mengh geix ngaanh dangh jiem nyienv ih daaih yaac se sorc ceng yietv mengh ndongc nziux weic zorqv yienh nqaaux mengh sic. Yaac se oix daaih jiex hiuonx weic ndaauh se nzuonx mingh se cui hengx gorngv waac buv waac yietv mengh ndongc nziux yienh nqaaux mengh sic dongh tengx ndaauh siangx. Yaac se yienh daaix siec guaav sin naaic saa zaah mouc nguaaiv jouh tien yaac aengx jouh div yaac lengh zaux sic yaac hiv zaux biouv yaac haangh ziouc se sic guei sien beng sien ziangx sien laangh sien liuc ndiqv beng guei orn ndiqv maa guei ndaanh. Yaac se yangh buv yangh jangx cui heng sengx jaax yaac se gorngv waac yienh jaax buv waac se sic naaic bun saang ndaauh siangx siangx sic baac caa hiaangx sic yaac se baac corc aqv. Yaac se mengh gorx hiv hoic hoic, baaix ceng zuqc sic haaix ndaanc loic, baaix ceng gorngv zuqc sic haaix orn weic o huv ngorc ndaaih nzic siangx wuonh toic. Juov ndau gorx wuonh toic mengh gorx jouv, nyuoz wangc sengx ziqc haaix gaaih loic. O nyic se mengh gorx hiv yongc yongc, baaix ceng zuqc sic haaix ndaanc zongc, baaix ceng zuqc sic haaix orn weic o huv ngorc ndaaih nzic siangx yuonh jongc. Ngau gorngv gorngv waanc waanc buc luonx jouv o seng seng jouv duqv loz guonh muonc. Yaauc nzic gaaix nzienh mengh gorx jouv o nyuoz wangc sengx ziqc haaix gaaih zongc. O saanh se mengh gorx hiv lienh lienh, baaix ceng zuqc sic haaix bengx. Yaauc nzic gaaix nzienh mengh gorx jouv o nyuoz wangc sengx ziqc haaix gaaih nzienh. O sic sengx mengh gorx hiv aqv, yaauc yaauc camv baaix loz guonh bengx maah ndaauh, camv baaix loz guonh cien bengx maah o huv ngorc ndaaih nzic siangx wuonh ndaauh siangx yuonh ndaauh. Dongh corc sic naamh zinc siouc gaaix o gong-ciqv mbaaix mbaaix orn siang saaux. Juoh ndau gorx wuonh toic mengh gorx jouv o nyuoz wangc sengx ziqc haaix gaaih ndaauh. Samx yie gorx taaix waaiv ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tien. Lueic ndengh yaac se lueic meih sengx ziqc ngorc camv baaix o diem caanh bengx ndau gorx muoz maanc cien. Maiv tien muonh baac huv lorngh camv baaix o huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tien. Liuz saa mv guoqv ngorc camv baaix o diem nzoih bengx maah huv sic naamh. Ndorngh gorx ziouc saan lorh se ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tien. Maiv ndaanh zong sengx ziqc ngorc camv baaix o saan zauc muonc nguaaiv hiv jouh tien. Yaac se gorx siangx yuonh nyic se ngorc camv baaix o diem bengx lueic lueic hiaangx nzienh haangh. Sienx fong nyic se ngorc camv baaix o hongx njiec nyiec nyiemv goiv lorngh saan. Maiv lueic ndengh luc sic ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tien. Gong-luc zongx bengx ngorc camv baaix o hongx njiec nyiec nyiemv goiv siouv sic naamh, siouv sic saan. Mbaeqc ong mbuox zoih ndaanh, yie mbuox zoih ndaanh, cin-cin sic yie zien doic guaav dangv hlo doic bieqc faanv. Cin-cin sic yie maanc maanc sic mbuo jouh tien jouh div zaux sic zaux biouv siouc bengx siouc ziangx ndiqv bengx gueix orn ndiqv maah gueix ndaanh. Yaac se hiuonx sanx hiuonx sengx, yaac se gorx yiemc njang sic mbuo. Yaac se nzorngc sanx huaav sanx yiemc njang sic mbuo ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Mbaeqc huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Ga'zic fuc muv zuqc zongh hiaangx huoc siang ceix bengx ziangx haav ndaanh bengx maah. Dorngx ndaanh buoz gorngv buonc waac sengx daaih buonc guv sengx nyiec gorngv nzox waac fuv muv gorngv zaqc ndorngx tuv diqv loz ong taaih zuqc gaax sienx. Mbaeqc zongx wangc zongx ziangx saamv nyic sienx guv siev meix baav horc sienx yaac gorngv ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Ga'zic siang-miuc lienc zaux dorngx wangc sengx daaih dorngx saah meix niangx. Hengx mbeix saamv nyic youh gauh sienx sic buoqc lengh mborqv sengx daaih buoqc gorngv juqv haav sic luqc njiec bengx maah. Mbaeqc ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Yaac se gorx yietv ndorngc nyeic ndorngc sanc ceng zengc mengh guv zanv daaih doz lengh sic lengh buv duqv daaih tien cuonx. Zorqv bieqc nyunc waangc youc bienx sengx ziqv zorqv ndienh guv guonx youc ndienh guv leiz saamv ndienh lengh waangc ziangh tien liv tien. Da'faanh sienx sic baac ndaanh luc sueiv jauv daaih guv zanc tien fuqv div fuqv yangh gaav sueiv fuqv gong nzox gamh zaih sic njiec. Gamh zaih sic mbuo wuonc nzienx sic zieqv daaih doqc jiem njoux gorx cien bengx maanv maac buv luc zongx bengx gorx ngorc camv baaix huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Zengc nqaaux yienc nqaaux sou biouv zeiv yunh zengc mengh hoic ndaanh caax faav buv zongx zungv sic yiemc njang sic mbuo ngorc camv baaix huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh muonc guiev muonc doix muonc hinc 12. Ziqv zienh dongh zaangv diemv caax lorngx guienx buonc fangv div ziqv buonc dongh miuc waangc hnaangx yaauc siex ong fuqv mouz. Siex daaih daaih waac gorx lueic miuc siex ziqv mv guv daaih waac gorx mbuo huaav siex maiv wuov sienh siou niangx saax hauv ndongc nziv. Guaan hauh nyeic lorngx hauh sanv hauv lengc ziqv laangh ziqv liouc wuonc laangh wuonc liouc fongc soqv mv guv yuonx siaaux gorx ngorc camv baaix huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Yaac se siang-gaix hoic tien laauv div buonc guv daaih waangc ndaauv caav sengx guangc fuqv lengh waangc. Jauv tien lueic zuqc lueic lengh daaih waangc liqc gaax mbengh dangh mbengh dengh daaih waangc korngx hiv yongc zengx daauv guangc qienx longx jangv jiv waangc muv niangx niangx waangc nzox tien ziangx waangc nzox dic ziangx. Youh cie daapc cie daaih waangc fuqv hiv siev meiv jiem sienx hongh sienx siou sienh niangx niangx gorx baac gaaix kaav gaaix daaih waac gorx ngorc camv baaix huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Yaac se gorx nguaaic liqv haav gaaix saan mengh yungz nzoih. Tuv div yungh huov guv mborqv fei saan daaih ziqv daaih liqc sienx guv gorx laengz ndanv tuv div baav zaah lorngx guonx cuonx ndau tuv div. Cuotv gengh loz nyienx jiem gaangv taaix sueiv gorx waangc saam tongx senx ziouv suiv ziouv ndaangc zengx muoz zengx duov muoz ziqc zengx yienc ndiouv gorngv sueiv. Daaih siouc lengc saax ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh zongc sengx waaiv liqc zongc saanx. Zongc saanx zongc sengx zongc weic saanx mengh ngorc camv baaix huv ngorc ndaaih nziv hiv jouh tien. Zuqc sic mbev haav nzienh ngorc hnaangx o haaix guv guv ndaav siang o daaih lorh o tien huv henv luqc zongh mbev muv huov zoih cie mouz huov dangh zaanh o muv youh zoih cie mouz youh qiemx qiex mengh hiaang mbev siuv qiex aac huov siouv sic ziouc hiuonv o zongh bengh o ndaauv zaux nzic mbev ceng nzic o ceng lorngh o hic aav nzic o guoqv ndaauv hic ceng aac saanx muonc nzic mbev zorqv hoc saang mbev cong-mengh mongc cie maah huov caatv muonc nor muc weic mongc cie yienx Caanv muonc mbeix ziqv mongh aac, zuqc sic oc gorngv luc saan huv ngorc oc, hiv jouh tien saaux hormh mbeix saan guoqv naaiv hiv lienh oc, lienh saaux hormh ngauh gorx oc, hiv jouh tien saan guoqv mbeix nzimv nzimv aac, hiaangx haaix deix ngauh gorx oc, waanc waanc oc, hiv jouh tien saaux hormh mbeix jiem doz aac, nzuonx tien oc, haaix zong guoqv huaanc huoqv oc, zoih ndaanh oc, nzienx oc, juqv hangh oc, saan buc caanv muonc oc, nzienx siang gorx saan i sic youh jouh zuqc sic daaih ngorc hic weic sic youh jouh oc, buonv sic oc, yienh ngorc hangx mbeix yienh ngorc weic zuqc sic mbeix hangx nzienx ngorc hangx aac, haux zong guoqv huaanc huoqv oc, hiaangx nzienx oc, hangx buc luc zong guoqv mbeix nzoih yongc aac, hoqc huv lorngh oc, ndaaih nzic hiv jouh oc, yorc yaauc saah faah mbeix nyienx siang oc, ceng yiem yaangh gong-civ oc, huv sic naamh sic naamh aac, caanv muonc mbeix jouh nyunc oc, daaih nziex morc siouc guaix oc, zaux faanh oc, faanh zorqv saauh mbeix zieqv qiv aac, saan yuonc oc, guonc youc saauh oc, zieqv qiv oc, ngauh gorx aac, waanc saan guoqv mbeix bienx tiepv aac. M'daaih zoux gauh benx da'ganh haih zoux. Ih, diuh mv hiuv daaih daaih nyei nyei. Geh aqv. O, yie mv gaengh zorqv jimx nyei huaav mbuoqc. Zeiz meix, zeiz meix, zaamc jiez guv zanc daaih doz sic nziex buv zengx jouv gorx liangx maanc. Tuix nzuonx zeiz namx fongc sanx guoqv sanx fongc sueih guoqv sueih gorx yiem njang ziangx jienv i guaih ziangx tongx. Lorz sic muv zeiz hiv sic muv zongx cengx nzuonx zaamv ziangx hiv sic yuonx muc. Goiv lorngh saanx hiv sic mbueiz teix leiz horv ziangh saanx. Nguaaiv nguaaiv baav ndongc nzuonx, juoqc ndau kuv saanx lorz yungh lorz huv ngorc. Guv guv ndau tien, juoqc jiez zaamc i baav gaamv baaix. Weic loic youc baaix dorn saanx lorngx ziex meiv o, youc baaix naamv saanx ziex meiv hiongx. Lorngx jiem daav lorz yaac se gorngv ziouc ndaanh hiorqc ndorngx noic. Ziangx mienv baav njiec sic baav zaanc, hic se mbev sic baav yaac se zaanc hic sic hiv aqv juov ndaapv. Sienx bengx lorz yungz huv lorz tengx. Wangc nzic dienx ndaauh ninh weic nzic, yietv dienx zorc nyunh ninh weic maengc. Zuoqc jiez zaanc i baav gaamv baaix o, weic loic youc baaix zuqc sic mbuo. Buonv sic njiec bienh baav mv lueic yaac se buonv sic njiec njiec aqv njiec bienh baav mv lueic ndaauv ziangh nziex. Yietv dueiv jiem gaaix saang dueiv yienv o, fuqv muv saang lorngh ndaaih nyic nyanc, fuqv muv saang lorngh nyienx maengx daaih. Jiex zanc baaix nyei zongx sic muonc, yaac se gorngv loz zongx sic muonc. Mbaeqc yietv baav gorngv loz guon cien bengx maiv o, nyic baaix maiv sanc saanc jauv lorngx. Yaac se sanc aqv baaix, yaac se ziex ndaanh hiorqc ndorngx zongh ziex meiv sic baaix, yaac se bengx maaz huv sic naamh. Mbaeqc baaix daqv tongx o, baaix daqv tongx, dongh seng huaanc huaanc hiuv hiuv zoih ndaanh dongh. Zaangc zienh zaangc ndaauh hic ziepc guaix o, siou sic mengh nziv zoih ndaanh dongh. Hic sic sanc ziex sanc baaix loz sic mbuo o, weic sic sanc ziex sanc baaix loz sic njiec. Njiec aqv njiec bienh baav mv weic ndaauv ziangh nziex. Sic naamh baac ziv fongc zueiz biouv o, fongc zueiz baac biouv nauv nziex nziex. Ziex sanc baaix nyei zongx sic muonc. Tongx tongx doz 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 tongx tongx, hnangv yietv buv huaav weic baac huv, hnangv nyic buv huaav weic mv lueic gong. Mbaeqc mv lueic teix leiz zaanv hic kongx, yaac se mbaeqc zaanv hic kongx. Zaamc aengx zuqc daav miev hienv miev laengz. Zaamc zaamc buc bengx ziangh se sic zaamc buc ziangx yiem lorz yangh hiv weic fuqv weic fuqv faanx maengx. Mv sic ndaauv siangx zongx zengc zongx zengc ndaanv nzienh hic ziepc guaix. Mbaeqc yuonh muc jiemx cengx cuv sic caaix yienh guangc. Gaaiv o haav ziouc zaamc baanh biv yuoz muonc. Yietc baac hauv guangc yienv zorngx nyei, hungh faav hauv guangc baac ziqc ciangx. Taux waac zungv guon soqv soqv faav hauv guangc o huv sanc ndaauv. Nyienx waac baac ziqc caqv sic yaauc caqv sic baac ziqc caqv sic zoih guangc zaux. Baac ziqc mbev caqv sic guangc zaux fuqv. Hnangv nyienx ndaamv maaiz guoqv gaaih ndaauv. Siang nyienx mbev daav jiex naaiv baac ziqc huqc. Ziangh nzienh maaiz daav zoih siang o saaux. Nyienx naaiv waac mbev ngaanc ziqc caqv sic mbev yaauc caqv naaiv sic. Ngaanc ziqc caqv sic zoih guangc o zaux. Ngaanc ziqc caqv sic guangc zaux, dongh haav nyienh ndaamv aiv guoqv gaaih. Caqv sic yaauc caqv sic, saang ngaeqv caqv sic yaauc gorn nyuonh, saang ngaeqv caqv sic siang nyienh huaax, siang nyienh huaax caanv o huv in o yongc. Ngaeqv aav ngaeqv, saanx ceng ndienh siang nguaaic nguaaic zoih. Mbeix aav, nyutc wangc seng ziqc liangx bienh o mbaaix. Nyutc wangc mbeix seng ziqc mbeix liangx bienh aav laapc. Sic fu gong nzoh mbeix faaux hauh o guangc. Mbeix nzienh faatv mbeix hauh guangc mbeix gong nyic zorngc. Faaux hauh guangc ndaanx nueic mbeix zong guonh mbeix lamh la'tengx. Nyutc daaih mbeix mienc nzienh nor seng aqv mengh gorx seng. Ndaanx nzienh mbeix zong guonh aav lamh la'tengx. Nyutc daaih mbeix mienc nzienh nor mengh gorx seng. Nyutc wangc mienc nzienh mengh gorx jouh. Huaanh huaanh hiv huv sic o naamh. Muc nyienc siuh daav liangx ndaauv hongx. Nyienc waac mbeix hungh ziqc caqv sic yaauc caqv sic. Hungh ziqc caqv sic zoiv guangc o zaux. Hungh ziqc caqv sic guangc zaux, caanx haav nyienh ndaamv aiv guoqv gaaih ndaauv. Naamh nyienc daaih jien mbeix muc saic yongc ni nyienc daaih jien mbeix bienx caux o ndaauv. Maaih daaih hungh ziqc mbeix baac hueix siouc gauh baav jiem ndongc nyutc ni saaux. Nyienc waac hungh ziqc caqv sic muc caqv sic, hungh ziqc caqv sic muc nyienc saaux. Ziangh gaaih mbeix ciev daaih haav gaaix, maaih haav nyienh ndaamv aiv guoqv gaaih loix. Siang-yuonx jongc tienx njaaux, tienx njaaux soux siang-yuonx ndaauv. Nyienc wuonh zoiv zengx guaaix wuonh soux siang, taaix waaic zong guonh soux soux siang-lorngh o ndaauv lorz nyaqc jing nqorngv. Nyutc ndaauv corc caqv dongh fangx siang, zanc zeiv nyic sic seng doz ndaanx. Mbeix jiem zaux caanv nziouv nzoih hongx hongx, daaih jien waac muv dueiv sorng longx. Waac muv sorng longx ndienx siang zoiv o huaav huaanh hiuv hiuv huv sic ndongx. Jiem zaux caanv nziouv zanc loix nziouv o sic bienh yuonx muv miv nziangh hoix. Zaux baac loz guonx gong daav sienh o sienh daav loz guonx yuonx muv hoix. Dongh coux dongh corc hjorv faaux sic mbong longx. Faaux gaux lauh hangh sic hoix tongx, faaux gaux lauh hangh nzuonx tien haav, diev zuqc mengh nziv zoiv ndaanh zongx. Mbaeqc dongh corc hjorv faaux sic baac mengh, faaux gaux lauh hangh sic hoix ceng. Yaac gorngv oix cueiv guv oix daav o, diev zuqc siang bienv zoiv dongh tengx. Yie bienv wangc longc feix ziangx tiev, nyic bienv jiem gaaih zueiz li mienh. Zaamv bienv dongh ngauh buoz zaaih hoic, sic bienv ziex nyienh zueiz li loix. Yaac se hoc nyienh ndongc nziv bienv zaanc, m'sic yaac se mv lueic peix leih zaanv qienx kuonx. Yie bieqc gorngv m'sic yaac se weih tien nziv, yie bienv yaac se m'sic juoz haa mauz. Zaanc bienv m'sic yaac se gorngv ndaauv siangx faatv. Leiz sic bienv m'sic yaac se maanc ziangh fuc. Juoz ndaauv gorngv tiex haic daaih tiex mauv o, jiem zaanc jiex amh daaih jiem taux. Ziangx zaux maaz ziangx tien weic tien nziv, ceix zaanc haaix hoic duqv longx wangc. Yie nyei ziangh se mbeix ziangx tien weic se weic tien nziv, duqv aav ziqc zaanc haaix miev nziex zengc, ziqc bienv ormv zaanc guv maanc ziangx. Diex nzuonx laauc kuov saav zaamh taanx, laauc zoih wangc saav wangc mauv lengx, wangc huon oc, wangc tuv oc, yietv cueiv naaic. Zuqc sic mbeix njiec njiec oc, youh saan oc, guoqv, guoqv liouh tien haaix yaac weic gueic. Auv jutv zorng sin ndaangc. Mbaaix buoz zaangc taav auv jutv waac. Huin ndiev nyei. Se gorngv mbuo yiem maengx dienx naaiv. Se gorngv mbuo yiem cuotv mv maengx daaih, siang se gorngv mbuo yiem mv maengx dueiv aqv. Mbuo naaiv nor. Fangx lingh mv baac naaiv nor, zoux naaiv nor singx nqaai. Buoz-ndoqv nyei mv nyuotv naaiv. O, naaiv nor. Aengx longc lingh aqv mi'aqv. Muoz sueih nzaeng nzuonx nzuonx dienx, hic cieqv cuqv mengh nziv huv haangh yaauc. Jiem zaah haav muv muv heh muv lienh lienh. Muoz sueih nzaangc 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 orv nzaangc bienv yienc. Muoz sueih mbe nzaeng nzuonx aqv lorngx daaih maah. Cieqv cuqv mengh nziv huv haangh nzienx. Jiem zaah haav muv muv heh. Leiz mingh duqv donx nyei wuov bor. Muoz sueih nzaeng nzuonx nzuonx dienx, hic cieqv cuqv mengh nziv caatv mengh zengx. Jiem zaah haav muv muv qangx qangx. Muoz sueih nzaangc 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 orv hiaangx. Baac suqv nzuonx ndaauh mbe nzuonx zong aqv faanh huc hengx. Cieqv cuqv mengh nziv mbe njoux liangx orv maanc. Jiem zaah haav muv muv guaax guangc, muoz sueih nzaangc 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 orv hiaangx. Muoz sueih nzuonx aqv baac suqv nzuonx ndaauh sienx bengx maah. Cieqv cuqv mengh nziv guangc njaaux orv hiaangx. Jiem zaah haav muv muv yienc yienc, muoz sueih nzaangc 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 orv cuonx. Baac zuqc nzuonx zaah nyienh hiaangx dorh fuc gueix. Cieqv cuqv mengh nziv mbe daav tuonx orv yuonx. Ndaauv siangx horv mbuonx orv ndienh siangx orv hic. Ndaauv siangx orv horv mbuonx ndienh siangx haangx. Ndaauv siangx sic naamh meih aqv, ndaauv siangx mbe mbe. Ndaauv siangx orv ndaauv yietv aqv nzangc muonc orv mongx. Mongx jienv tienv sic yienc div sic. Ndaauv siangx ndaauv nyic nzangc muonc mongx. Mongx jienv taaix yiem jienv taaix yaangh. Ndaauv siangx ndaauv saam nzangc muonc mongx. Baac daaih mbaaix mbaaix ziouc zuqc sic. Ndaauv siangx ndaauv sic nzangc muonc aqv mongx. Dangh liouh laaix duov mbe ziouc sic orv njiec. Ndaauv siangx ndaauv hmz nzangc muonc mongx li lorh. Nguaav dangh orv maiv haangh nzienx. Ndaauv siangx ndaauv luv nzangc muonc mongx. Mongx jienv orv cuqv sic yienv buonv sic. Ndaauv siangx ndaauv caatv aqv nzangc muonc mongx. Sic mbuv mbaaih mbaaih zoiv mienh nzienx. Ndaauv siangx yienh tengx mbe yietv gaaih aqv ndaaih nyic gaaih. Yienh guangc ndongc nziv liangv bienh orv mbaaix. Yienh guangc ndongc nziv liangv bienh nzuonx dongh lorh qiex leiz liangv bienh mbaaix. Ndaauv siangx yienh tengx mbe ndaaih nyic tengx yienh guangc ndongc nziv liangv bienh zengx. Yienh guangc ndongc nziv liangv bienh nzuonx dongh lorh qiex leiz liangv bienh zengx. Baaix ceng mbe zuqc sic nzueic ngorc hic. Youz baaix orv buonv sic yienv ngorc haangx. Sic naamh aqv ndaauv siangx orv ndaanh nzienx hic. Ndaanh nzienx hiaangx huov hiv faanh orv faanh. Wangc muc hormh hiaangx mbe zaauh yienc zeiz. Yie njiec hormh hiaangx zaauv loz-guonx. Loz-guonx ndienh siangx mbe nguaaic nguaaic doic. Nyungc waac saam gaaix duqv sic yie. Zoux daaih sic naamh mbe sic ngorc yaangh. Daaih bengh haangh ndoqv njoux liangh orv maanc. Mingh zorc sienh i nzengc sic nzic. Zorc liuz sienh i sic siang saanx. Saanx ndongc mbe baac zic goiv lorngx mienh. Sic ndaauh haac ormx baav tongx haangh. Zengc yaauc hiaangx nzienh hic baac daaih weih ndaauh. Sic bienh orv ormx morngh orv morngh. Taux ndaauh mongh tien tien baac jiex diqv ndaauh. Haac ormx orv ormx diqv waangh orv waangh. Zaangc lic sic liangh baaih sic, baav zic sic mbuv zorqv horh orv faang. Zaangc ngorc naamh zaaux liz zaangc, lungh jouv ngorc duqv ziangh baaix jauv lorngx. Zuqc sic gorngv morc hnangv nyei buv lorz korngh oc morngx. Mbeix ziex juv bienx ziex mbeix loz-guonh oc, jutc morc ziepv loz-guonh guaav miev morngx. Hnyouv faanx bienx hnyouv loz-guonh, faanx morc hnyouv loz-guonh faanx baav zaanc. Loz-guonh mbeix daav faanx aqv nzuonx tien, haaix ziqc ndiev kungx duqv jauv nienh oc cuonx. Maux yipc coqv nzuonx haaix hoic, hih hoic sueiv bin borh baac hiuonv zaanc. Nyienx waac ngorc maaz lauh sueic, ndiev tiev nzuonx lauh guoqv saah saah taanx. Diqc ndaauv mongh tien tien baac jienx diqc ndaauv haaix orm, yaac se orm ni oc baac nzuonx oc nyiemc hoic siemx. Mbeix ciex tiev nzuonx mbeix lauh guoqv saah saah taanx, diqc ndaauv mongh tien meih saanx yuonc, orm ni baac nzuonx nyiemc hoic siemx. Sic ziangx gong meih ngorc baac oix ngorc oix naamh zaaux baac huox nyienx. Yie mbeix gong nzoz nzueic ngorc hic, gong nzoz caax sic yaauv gorn oc nyuonc. Fuqv muv buonc nzienh mbeix saanx baac, ndaamv miv nziangh gengh guoqv hoic yaangh oc taanx. Hoic yaangh taanx ndaauv yaauv ciangx, guaix hoic yaangh taanx mueiz yaauv lengh oc saanx. Yaauv nyienh setv gitv zaax setv ziqc mbeix hic senx guaix, kungx maiv ziqc yuqc liangv saam oc gaanx. Saanx gaanv ziqc yuqc duqv hengx, liouc kungx ziangh zien ziqc yaauv lengh oc saanx. Daaih wangc mienh nzienh daaih saam, gaux gaux nziv faanx faanx nzuonx taaih yaangh. Ngorc hiuang mbeix ziex muonh ndorngc hiuang, doqc coqv nzuonx gaux nziv zaanv jiem oc nyaanh. Miuc hiuang gaamv yienh ndorngc hiuang, doqc coqv nzuonx gaux nziv zaanv jiem yienh. Ngorc hiuang mbeix baav saau horc horc, siaaux coqv nzuonx gaux nziv zaanv jiem oc nyaanh. Corc yietv mbeix hoic nzuonx aqv nzuonx baac duonx, corc nyic hoic nzuonx zorqv orm jiem. Hoic nzuonx mbeix nyietv nziv baac lengh liz, nzuonx ndaauv nzuonx mueiz daav faanx oc saanx. Nzuonx naaic daaih gorx waac ndaaih baac hueix sueix, youc ndaaih waac gorx baac siouv saanx. Youc se nzuonx ndaauv zapv zoih mbeix saah zaux siangx, nzuonx mueiz fuqv zorqv hoic zongh oc saanx. Yie nyei caatv lorz liz caatv baaix, yie caatv lorz liz caatv naaic. Liz yaac daaih mbeix caatv naaiv caatv mbeix caatv saam caatv, daav jienv wangc ndaaih zoih jiem gaaix. Wangc aqv ndaaih mbeix ziex muonh ndorngc hiuang doz, ni sic horc zaauh horc hiuonv nyienx. Ngorc hiuang mbeix ziex muonh aqv ndorngc hiuang, se ngorc hiuang haav cen muonh nzienh luqc, mbeix siauv gorx zoih hoz mbeix bienv gong oc zaanc. Sic gorx mbeix guanh tengx lienh ziangx, zorc sic gorx ngaanc mbeix lorz faanx faanx. Wangc ndaaih fongc guon aqv ngorc baac zorc, sic yaac yuonh mbeix gaaih nzienh oc zaauv nziv nyienx. Yie nyei mbeix bienx zaauv mbeix cien ziangh fuqv, baav ziqc horc zorngc zaauv horc nyienx. Nyienx waac gong nzoh baac daaih leiz gong nzoh daaih leiz zaauv faanx oc faanx. Tiev nzuonx mbeix lauh guoqv dongh sai hoic ciangh bouh, bouh i daaih lauh oc nzuonx. Yaac se hiuang ndaaih nyic nyienh lorh sueix suqc, hoic yaangh taanx mueiz yaauv lengh oc saanx. Gong nzoh yuonx lorh sic gaaix, guaax sic ziex yuonx lorh sic gaaix saanx. Nyienx gaax yaauv nziv jiem baaix cengx sieqv sic, jiepv sic sieqv zorngx bienx hnaangx faanx nzienh. Ziangh gaaix gong nzoh li wuonh fengx weih lamh zorngx ziangh tien ndengc. Ziangh gaaix gong nzoh li wuonh nyouh weih lamh zorngx ziangh tien oc muonc. Mbe ziangh gaaix gong nzoh aqv li wuonh korngh weih lamh zorngx ziangh tien ndorngx. Bienx ndorngx bienx njaaux saanh ndiouc, luc yietv ndiouc tongx doz lov guonx oc muonc. Nyeic ndiouc tongx doz lorngh ndanc, haac zaanh loih zaanv hiv muonz gorn oc nyuonc. Nienh zeiv nyunc zeiv sic gong nzoh, saanx njiec baac maaz bueix sorngh doz. Tienx ndorngx diuh kuv ngorc yaac hec yietv sic nzuonx zaux baav weih laauc. Wuov zoih mbaamh gaanv weih zoih, tienx wuov zoih saanh ceng siang seng nzienx. Baanh weih mbaamh faaux dangx yienx ndongc gaax ziqv jiex nyei jiem sic leiz se faaux siang ciqv zong. Wenc sic ziex naamh nziv ziqc nyienx leiz se fongc buonv guaav zeiv leiz se faaux yaangh ciqv zong dangx sic ziex. Yaac se haengh daaih caux gapv ziqc nyienx leiz se faaux saaux ciqv zong ziouc sic ziex heuc ndaix nyic nyienx. Fuqv sic yaac se sic sengx zueiz cuotv hnyouv fatv wuov se fongc buonv guaav zeiv taaix guaav daaih lorz mengh gengh ngaanc dangx. Feix loix luc ciangv mbev siouc jiepv jiouv mbuo wuonc mbuo aengx yunc bengx maav buc luc zongv bengx siouc gueiv, sienh bengx sienh ziangx sienh laangh sienh liuz. Yaac se jiepv jiouv mbuo wuonc mbuo aengx mbuo naamh mbuo nix jouh hengh jouh waangc, jouh guienh jouh zeiv jouh dangh fong songv orn huv ndoh ciangv mbev ceng zorc nix. Nzoih yietv nzoih oc, yietc nzengc gorngv ziouc ndaanc gorngv hjorh ndorngx. Yaac seng seng doz yienx guangc ndongc nziv guaix, nyic seng lorz maa doz weih ndaauv hic ziex mbev hiv maa faanh gueix gorngv. Liangx mungv sorngv sorngv nzoih gorngv laanh, liangx mungv sorngv sorngv nzoih haaix gorngv. Nzoih nzoih nzengc nzengc mbev gorngv ziouc oc, ndaanc gorngv hjorh ndorngx. O ga'zic gong, o ga'zic gong, ziex ziex ni jiem laanh zoih aqv ndaanc dongx. Ziex ni jiem laanh baav lorngx zoih luc yuonh waaiv sic tengx. Mbaeqc uv aav giuv guoqv tien faanx buov jauv. Mbaeqc gong nzoh luc yuonh waaiv sic tengx, weic sic tengx, weic sic tengx. Zengx sic gong nzoh zoih siangx tengx bouh dangx bun ninh zueiz. Mbaeqc zengx sic gong nzoh zoih siangx tengx, yaac se tengx i gengh aqv. Faanx zongx zoih saanx, saanx zaux muonc waaiv sic zeiv gong nzoh loix doz ndaanc. Njiec longx njiec huv doz loix doz, feix horc njiec longx doz ndaanc zongx. Jaaux ndoqv ziqc nyienc loix huv ngorc, yaauc sengx ziqc nyienc huv sic naamh. Yaac se mbev yaauc aqv ndoqv ziqc aqv nyienc gorx huv sic naamh. Mbaeqc waac daaih sic waac daaih faanx, gong nzoh haaix maa doz hiaangx ndaanc. Mbaeqc yaauc ndoqv ziqc nyienc loix huv ngorc, yaauc sengx ziqc nyienc huv jaa gorngx ziepc gorngx hnangv. Mbaeqc jaax yaauc yaauc zoih lorz dangv ndaauh muonc zaauh zanc ziex ni longc bueix saaux li loix. Ni paav zaux zongc loix hiuonx ngorc, hiuonx ngorc yienh guangc ndongc nziv guaix, hiuonx ngorc sic zeiv gong nzoh saanx, longc bueix zaux ndaauh zaux longc bueix, gong nzoh haaix maa hengx saanx bueix, gong nzoh haaix maa hengx saanx zanc o ni paav zaux zongc loix hiuonx ngorc. Hiuonx ngorc yienh guangc aqv ndongc nziv guaix, hiuonx ngorc sic zeiv gong nzoh saanx, sic nyunc iu niangh hic zamv duqv, nyei nyunc ndaamv faanx guoqv li gorn, yaac se saav nyunc gorx zuov gorn canh baaix sen, sic nyunc mbuo yangh gorx teix zuov bienv tien bux, yaac se hmz nyunc gorx hoic huaax gorx diemv daaih dengv, luoqc nyunc jangx ciangx sic bienh nienx, caan nyunc gorx iu niangh hic zamv duqv, zaav gueiv mbengx sic wuonv jiem laanh, wuonv daaih jiem laanh nzengc sic nziv, gong nzoh haaix maa yietv sic gaanc, gong nzoh doz gong nzoh doz, gong nzoh haaix sic bieqc gorx haaix maa nzuonx weic sengx, lueic sengx oix baav sic lueic sengx yaangh, sengx sic gorx gong nzoh zoih siang tengx, ndaaih yietv gorx bueix zaux lorngx mingh hengx, ndaaih nyic bueix zaux gaih tuqv haaix, ndaaih saah gorx bueix zaux lorngx sengx hengx, tien orm sic bieqc gorx guanh horn nyanc, guangc sic daav nzienh guangc sic hengx, hueix ziqc waaic liz yaauv nyanc loix, zengc waac baav bueix faanx yietv zanc o youh paav nyanc dorh faanx baav yuonc, ninh paav zaux zongh loix hiuonx ngorc, Nzuonx ngorc gorx yiem yaangh sic mbuo guaix, nzuonx ngorc gorx gong nzoh sic mbuo guaix, nzuonx ngorc sic zeiv gong nzoh zaanc, gong nzoh doz liuz yuonx ndaanc ziepc, yuonx ndaanc ziepc liuz yuonx mengh hiaangx, mengh hiaangx yuonx liuz dangh huaax yuonx, dangh huaax yuonx liuz yuonx longc ziangx, ga'sic nzic, ga'sic nzic, muonc ni yaauv sic, muoz yaauv sic, yaauv sic bienx baav sic loix duqv, yaauv sic bienx baav zorngv loix horn, yaac se mbeih zorngv loix horn. Hauv yaauv sic yaac se gorngv mungv zaux hauv i zieqv, zaux zongh i zieqv zungv suqv faanx mengh, i zieqv gorngv faanx mengh suonc daav duqv loix lengc guoqv zaux fongc nzengc, yaac se gorngv zaux fongc nzengc. Baac guangc ndongc nzic mbeih duqv loix lengc oc, duqv loix lengc guoqv zaux fongc nzengc, lengc liouh hiv, lengc liouh faanx, morc baac gorngv naamh saanh guaix caanh ngaaz, youc baac naamh saanh lorngh sorc buv, naaiv aqv gong nzoh sorc buv ziv nyienh gaax, yangh gaux yangh gaux duqv muqv nziv, zengx gaux lorz diqc buv nyienh dengx. Mbaeqc duqv muqv nziv, mbaeqc aqv zengx gaux lorz diqc buv nyienh dengx, mbuo duqv njaih, yie duqv yangh njaih. Mbaeqc buv nyienh dengx, buv daaih gorngv nyienh dengx haengh wangc liuz, mbaeqc fu'jueiv yongh waac sienx maanc nienx, yiemc zaux gorngv hengx nzaac youc hengx zaux, siex muonc guoqv gorn loix duqv nzienx, mbaeqc saanc siangx yaauv nzienh gaih muqv tuotv, baav nzic gorngv baav nzic yaac se gorngv duqv nzic baav lorngh junc juoh naaic, junc juoh baav lorngh ngaux mbiv zorc uv aac lienc lorz bienx daaih nzienx, yienc wuonh aac yaac sic guoqv gaaix buv oc, nyic wuonh yaac sic guoqv gaaix nzienx. Orv, yaac se siangx guangc jiex weic, yaac se siangx guangc fuqv huaanc, zaux siangx guangc ndorngh ndorngh, se siangx guangc ndorngh ndorngh daaih jangx, yaac se naaiv mbaeqc yienh guangc ndongc nzic gaax nzic gouv zeiz nguaaic nor se mv lengh. Orv, siangx guangc yaac se ndorngh ndorngh, hiaangx guangc yaac se ndorngh ndorngh, cui hengx goiv waac buv waac mengh ndongc nzic yienh gaux mengh sic. Yaac se naaiv suov mbuox, yaac se naaiv naaiv se sic naamh, se ziouv se faaux lingh, yaac se liouh lingh faaux teix cuonv i, yaac se daaih maux. Siangx guangc ndorngh ndorngh, hiaangx guangc ndorngh ndorngh, cui hengx goiv waac buv waac yienc, saah baav yiem yangh sic mbuox, saah zaux mungh nguaaiv jouh tien yaac se tien eng, jouh dic yaac se dic lengh, zaux sic yaac se yaac hitv, zaux fioux yaac se yaac hangh. I bungx sic naamh catv ciqv corc cunx, i bungx sic naamh yaac se sin nqaai qiex lorh, yaac se i bungx sic naamh catv ciqv corc. Siangx guangc ndorngh ndorngh, hiaangx guangc ndorngh ndorngh, zinh zeiv nyaanh zinh nyiemc ginh siou laengz daaih yietv, cunx hitv daaih yietv, siou laengz daaih nyeic, cunx hitv daaih nyeic, siou laengz daaih faam, cunx hitv daaih faam, cui hengx goiv waac buv waac yienc mengh ndongc nzic yaac se yienc ngaux mengh sic buonv saanh ndau siangx yaac se dongh tengx ndau siangx. Hnangv gorngv yaac zengx qiex juoqv yaac se yaac zaah aqv. Mv gaengh geh sin nyei. Yietv wuonh yaac sic guoqv gaaix buv oc, nyic wuonh yaac sic guoqv gaaix nzienx, saam wuonh ziqc wuonh weic gong daaih, benx ziangh hungh huoqv huaav gueiv tienx, huaav gueiv tienx oc, huaav gueiv tienx, huaav gueiv yiem fuqv jiex liangh yuonc, haav haav heuc oc, haav haav heuc, yiem daaih gorngv wuonx nzienh nzengc guoqv njoux, yiem lorngx luc ziangx maiv nzaac zaaux, hlo saangc guoqv luc maiv nzaac ziux, dauh baac naamh saanv lorngx lengc guoqv, hei naamh saanv lorz ziqc lengc fongc nzengc, yiem guangc ndongc nzic hengx daaih njoux se yaac se hengx daaih gorngv bienx hengx sorngx bueix zaaux, mbaeqc sorngx bueix zaaux oc, morz hengx daanv bueix baac huv horn, sorngx hengx sorngx zaanv hengx zaanv, zaanv siangx nzienh daaih ziqc zaanv huaanh hic, daaih ziux daaih nzienh wuonx sic youc, yaac se daaih nzienh daaih ziqc ni guei ndienh ziangx zoih, sic naamh dongh zoih oc dongh tengx, mengh zieqv sengx nzuonx dongh tengx, zieqv sengx sengx ziemh saanx hnaangx gorngv juv buc nzuonx faanv faanv, hnaangx gorngv juv buc faanv faanv nzuonx mbaac mengh zieqv sengx nzuonx hieh ziouc ndaanc, sengx zieqv mbeix aqv nzuonx ziouc ndaanc, zieqv nzoih sic mbuo mbeix huv sic oc naamh, sic naamh dongh tengx ndaauv siangx juv hnaangx gorngv saanx zaauv muonc nguaaiv hiv jouh tienx zaauv wuonh oc sic, mbeix siouv sienh oc bengx ndiqv bengx weic, huv huv aac hec weic lorz leiz guoqv gaax ziqc fuqv mouz zuqc zongh hiaangx huoc, Ziangh zengh bengv ziangh haav ndaanh oc, bengv maah dorngx ndaanh buoz gorngv buonv waac sengx daaih buonv guv seix nyanc. Nzoh waac fuqv muoc zaqc ndorngh tuv diuh oc, loz ong-taaix zuqc aac, ga'sienh dongh waangc, dongh ziangh saapv nyic sienx guv sieqv meih baav horc sienx niangx. Yietc horngh sengx zungx mbeix mingh sengx oc, ziepc sengx ziepc oc, sic naamh caanv muonh maanc ndaauh bueix daic oc, saanc sengx ziepc sic naamh caanv muonh maanc ndaauh bueix daic, sengx ziepc gueix sic mbuo huv sic naamh, sic naamh dongh tengx ndaauh siangx juov hangh gorngx. Saanc zaauh muonh nguaaiv yienh daaih sienh guaax sic naamh, saanc zaauh muonh nguaaiv hiv jiouv oc, hienx zaauh wuonh sic mbeix siou sienh bengx, dongh tengx ndaauh siangx ndiqv bengx weic siangx bengx ndaauh siangx lauh lic wuonh zaauh zongx guonh oc, zaauh huv aac, hei mbuo lorz leiz guv gaax ziqv siangx mi'aqv, lienc zaauh dorngx waangc sengx daaih oc, dorngx saapv oc, meih niangh hengx mbengx saapv nyic youh gauh. Sienh sic buoz lengc mborqv sengx daaih buoz gorngv juov haav sic lungh njiec bengx maah. Yaac horngc sengx zong mbiv duqv youh mingh sengx oc, ziepc sengx ziepc sic naamh caanv muonh maanc ndaauh mbiv bueix daic, saanc mbuo mv haih zipv hlauv. Sengx ziepc sic naamh caanv muonh maanc ndaauh bueix daic, sengx ziepc gueix sic mbuo huv sic oc, naamh sic naamh dongh tengx ndaauh siangx juov hangh gorngx. Saanc zaauh muonh nguaaiv yienh daaih sienh guaax sic naamh, saanc zaauh muonh nguaaiv hiv jiouv tienx mbeix zaauv wuonh oc, sic siouc sienh bengx dongh tengx ndaauh siangx ndiqv bengx weic siangx bengx ndaauh siangx lauh lic wuonh zaauv oc, zongx guonh oc, zaauh huv aac, henv weic lorz leiz guoqv yietv ndorngx nyic ndorngx saanc ceng oc, sengx mengh guv zaanv daaih doz lengh sic lengh buv duqv daaih tien cuonh lekv aqv, ca'diex oc, mv leiz oc. Daaih sengx ziepc gueix sic mbuo huv sic oc, naamh sic naamh dongh tengx ndaauh siangx juov hangh gorngx. Maiv yienh daaih sienh guaax sic naamh, saanc zaauh muonh nguaaiv oc, hiv jiouv oc, tienx zaauv wuonh oc, sic beiv siouc sienh bengx dongh tengx ndaauh siangx ndiqv bengx oc, weic siangx bengx ndaauh siangx oc, lauh lic wuonh zaauv zongx guonh oc, zaauh huv henv mbiv mingh sengx ziepc sengx ziepc sic naamh caanv muonh maanc ndaauh bueix daic, saanc sengx ziepc sic naamh caanv muonh maanc ndaauh bueix daic, sengx ziepc gueix sic mbuo huv sic naamh duqv lorz yungh huv siouv sic naamh dongh tengx ndaauh siangx juov hangh gorngx. Yienh daaih sienh guaax sic naamh, saanc zaauh muonh nguaaiv hiv jiouv tienx zaauv wuonh sic siouc sienh bengx dongh tengx ndaauh siangx oc, ndiqv bengx oc, weic siangx bengx ndaauh siangx lauh lic wuonh zaauv zongx guonh oc, zaauh taaih waaic naamh zaauv lic saam luqc, taaih waaic buonv naaiv zaauv mbengx lorz hiaangx, yietc naaic sic mbeix ciangx zaih baac hec nyuoqc, miqv nziaauc coqv zueiz setv ziqc yaangh. Mbeix meih nyietv mbeix caaiv bengx baac ndaanc, gaaix nziex morh baav gaamv nyiemv ndoh ciangx, ngorc zoix mbeix nyienh gaax sienh orc nzic ngorc weic hiaangx, ziepc daaih zuqc sic yienh gorx, juqc sic nziex puv zeiv ngorc weic hiaangx, luqc lorh muonz nzienx mbeix zorc buonv hiaangx, wangc i saaiv juoqv siangx niangh zorngx, mienh baac yaac mingh taamh huaax, baac mienh hungh yaac mingh ziouv dorh bueix, luoqc lorh mbeix muonz nzienh zorc buonc hiaangx taamh huaax, yaac mingh luv saan oc cueix, wuonc suc sic naamh jouh zorc, ninh saanc guonh nzoih zengx huv sic naamh, huv aac hetc, Weic nzuonx ong-mbuo mbaeqv sic njiec liuz nzic, ong-mbuo si mbuo mbaaih loih baac saaux lorngx. Ih jiem mbaeqv mouv maaiz gueiv yiem liouc, orn zaav zaav zoih maauh sen maauh lengh gorngx, maauh lengh gorngv maauh lengh gorngx, ceng longc baac huv liangx mbaaih o horngc. Liqc maac faanh goiv goiv zaanh horngc, youc maac duqv nueiv o zengx mbaaih o horngc. Naamh nzic nzeix naamh suonh mbeix caanv muonh mbeix jouh zorc, nyic jouh nyic yiemc bengh yiem ziangx huv ngorc ndaaiv nziv dongc tengx, ndaauv siang o juv haangh gorngx. Yaac se naamh suonh njaaux nziv ceng nyic jiem jiem, aengx mouc nzic fuqv guei sic ziouc nyic buoqc nyic mouc ndorngx. Yiemc bengh yiem ziangx huv sic naamh dongc tengx ndaauv siangx juv haangh gorngx. Yienh daaih sienh guaax sic naaic sanc zaah muonh nguaaiv uv hiv jiouv tien, mbeix zauv wuonh mouc liouc, orn zaav zaav zoih maauh sen maauh lengh gorngx, maauh lengh gorngv maauh lengh gorngx, ceng longc baac huv liangx mbaaih o horngc. Youc maac duqv nueiv zengx mbaaih horngc. Naamh nzic caanv muonh mbeix jouh zorc, nyic jouh nyic yiemc bengh yiem ziangx huv ngorc ndaaiv nziv dongc tengx, ndaauv siang o juv haangh o gorngx. Yaac se mbeix yaauc nzic mbeix dongc tengx ndaauv siangx juv haangh gorngx. Yienh daaih sienh guaax sic naanc, sanc zaah muonh nguaaiv hiv jiouv tien zauv wuonh sic, dongc tengx siouc sienh bengx dongc tengx ndaauv siangx ndiqv bengx weic. Yaac se siang bengx ndaauv siang lauh lic wuonh zauv o zongv guonh o zaaux huv aac hec. Mbeix zengc nqaaux sic njiec liuz nzic, zengc nqaaux sic mbuo mbaaih loih baac zoih aac lorngx. Ih jiem mbaeqv juangc zoih hinc dongc nueic, ngaanc zengc hlieqv hlieqv ziouv sic o naamh. Nyaangc saanh zong zoih saangh lic, lorqc lorqc saanh lorqc huv huv sic naamh. Sic naamh njaaux nziv ceng ninh jiem jiex, aengx mouc nziex fuqv guei ziv ziouv ninh buonc o zaanc. Yaac bengx yangh ziangx huv sic naamh dongc tengx ndaauv siangx juv haangh gorngx. Zanc zaah muonz nguaaiv o hiv jouh tien, mbeix zauv wuonh o sic ziouc sienh bengx dongc tengx ndaauv siangx ndiqv bengx weic. Mbeix yaac siang bengx ndaauv siang lauh lic wuonh zauv zongx guonh o zaaux. Buonc aac buonc weic mbaaux faaux dangx yienc ndongc gaav ziv jienh nyienh jienh sic. Yaac se mbeix sienh guaav sic naamh sienh guaav sic zauv leiz faaux yangh ziouc se dangx sic ziev leiz faaux sic zaaux. Ziouc sic ziev se hiuv ndaix nyic nyanc fuc sic sic zengx mbeix dorngx se fuic cuotv hnyouv fatv bungx buonv guaav zeqv taaix guaav daaih lorz mengh geh ngaanh dangx se dorngh tien siouc wuoc siouc maaih siouc bengh siouc ziangx ndiqv bengh guei orn ndiqv maaih guei ndaanx weic lorz nduqc qaqv jouh naamh jouh niqc jouh hengh jouh waangc jouh fiem jouh zeqv jouh daav fong songv orn huv nduqc ciangh mbeix ceng zorc niqc. Yietv nzoih yietv nzengc gorngv ziouc ndaangc yienh seng seng doz sic naamh mbeix gong-zoh mbeix aav meih yuonx sic naamh meih yuonx ndienx siangx hic nyic seng lorqc maah doz weic ndaauv hic zieqv hic maah zanc gueix gorngv liangx mungz sorngv sorngv nzoih gorngv laangz liangx mungz sorngv sorngv nzoih haaix gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc weic gorngv ziouc ndaanc gorngv hnyouv ndorngx zuqc sic mbeix mingh doz ngorc mingh doz buonv sic mingh loih ngorc mingh loih zuqc sic yaac doz ngorc yaac doz buonv sic yaac loih ngorc yaac loih niv loih ngorc loih zanc sic huc lorh daaih buov muonh tuix ganh hoic zorqv saauv zienh hi wangc longc gengx youc saauv laauv ndiouh liv nyic nzoih luc siangx fongv niaa luonh ndamc nzic sic naamh seix ziepv zuqv sic oc loic. Saeng zieqv mbe sic naaiv mbe yiem yaac sic mbuo guaax saeng zieqv mbe yiem yaac sic mbuo sic zeiv gong nzoh lorz duqv ndaanx. Gong nzoh duqv ndaanx haav maa longc bueix zaaux lorngx noic mbe zieqv muonh bienv muonh jiem laanh zoih. Muonh ni jiem laanh mbe zoih horc fangx, muonh ni jiem laanh baac lorngx zoih, zoih luv jiem laanh cuotv wuonh zaangc hiuonv zaanh mbe hiuonv sic ong. O zoih lorz dangx ndaauv muonc zaaux zaanv o siec ni longc bueix zaaux liz loix. Ni baav zaaux zongc loix hiuonv ngorc o hiuonv ngorc yiem yangh sic mbuo guaax o hiuonv ngorc sic zeiv gong nzoh zaanx. Hiuonv ngorc sic zeiv nienv zeiv gong nzoh nyunc zeiv nyienv zeiv sic zeiv gong nzoh, gong nzoh haav ndaanx bengx maaz, haav ndaanx bengx ziangx tien muonc baav huv li zaangc mv guonx yaac zaanv baac sic jaux lorngx meih zaanv ndaanx sic jaux lorngx. Buoz tien yaac se zaamc lorngx huoc bengx sic lorngx zaangc yuonx ndorngx ziangh zong yuonx gorngv ziangh haax yuonx ziuh ziangh nzuonx ndaauv. Nzuonx ni mengh nyatv mengh nyutc longc fongx zaanv niangh bienv hiuonv mv tong liangh bienv mbaaih maaz youh bienv mbaaih maaz lorngx guonx. Tei nzuonx mbaangc i sic zieqv baav i puonx guonx zaauh maa tongx tien li saa yie guonx fuqv bengx li saa ni guonx. Zaanv weic njiec ndaauv cuonx sic weic sienh fongx ndongc mengh baav guonx youh ndienh zaax doz ndongc mengh. Ndaauv siangx mv ciangx ndaanx haav mv ciangx sic ngau baav ziangx jin linh jin zieqv mv huv doz nzieqc ciangx bengx. Cun jiex cun lueic bengx haaix jiex haaix lueic bengx siouc jiex siouc lueic. Yungz huov gorngv huaax lienh nzoih daaih wuonx. Orv, yaac se siangx guangc yaac se jiex wuonc se naaiv guh haac mienh zauv siangx guangc ndorngc ndorngc hiaangx guangc ndorngc ndorngc daaih jaa dingv bieqc daaih yietv, laengz bieqc daaih yietv dingv bieqc daaih nyeic, laengz bieqc daaih nyeic cui heng guaax wangc buv wangc yietv mengh ndongc nziez yienh nqaaux mengh sic yienh nyetv. Yaac se yaac kaav yienh daaix siou guaax sic naaic saah zaah muonh nguaaiv jouh tien yaac aengx jouh deix yaac lengh zauv sic yaac hiv zauv biouv yaac hangh. Siou guei sien beng sien ziangx yaac se ndiqv beng guei orn ndiqv maa guei ndaanh dongh tengx ndaauh siangx. Yaac se siang-beng laauh lih wuonc zaaix yaac se daaih jaa guh haac. Dingv bieqc daaih yietv laengz bieqc daaih yietv dingv bieqc daaih, laengz bieqc daaih nyeic dingv bieqc daaih faam laengz bieqc daaih faam yaac se yiem yiem zoix zinh yaac yiem zoix hoz yiem tangx zoix zinh yaac tangx zoix hoz yiem beuv zoix zinh yaac beuv zoix hoz ziouc dinv ziouc laengz ziouc duiv faanv yiem yaac se doic yangh se siangx baac caa yaac se baac cor aqv. Faaux dorngh sieqv gorx bueix, sieqv gorx zaanv sieqv gorx bueix, meih lorz gorx siangx longx orv benx ndaauv. Hiv se gorx yauh jouv yienh guangc guaix, weic se youh jouv tuov ndongc saanx. Yienh nyei gorx muv gongx loic liangh bienx orv, yienh njiec muv gongx loic liangh nzox. Hiv se gorx nanv guoqv sieqv ndaauv laengz, weic se youh guoqv huv ndaauv saanx. Mbe, mbe aac, yaac se youh guoqv huv ndaauv saanx. Hiv se gorx bienx baav bienx ziepc luoqc ndaauv hei, weic se bienx jiv luoqc ndaauv waaic. Hiv se gorx waangc horc lingc siangx hiv orv, weic se waangc horc lingc haav waaic. Gaengh korv morc heng waangc horc sueih, bungx huv huv baac taamh, longc huv zengx sic zienh hnyungx ndaaiv, zengx sic longc baac yienc luv nyanc. Ziqv sic fongc zuqc zong o, hiaangx wuoqc. Siangx ceng bengh ziangh haav ndaanc bengh maac zorngh ndaauv buoz gorngv buonv waangh. Ceng daaih buonv guv o, ceng nyanc. Zaax ndorngc tuv div loz ong, zaax zong aqv fuqv muoz, zaax ndorngc tuv div loz ong, taaih zong. gaax weic, weic lorz oc, siang-lorngx oc, zongx bengx oc, ndaauv, siang-lorngx bengx ndaauv bengx huaanh, siang-lorngx bengx maa nzuonx weic hiaangx, ngorc sic tuotv ndongc oc, gueiv hiv saan, tuotv ndongc gueiv hiv mingh wuov ninh baav oc, saam waanc huaanh ngorc oc, saan, yorc yaauc saam faang mbaeqc nyienc siang oc, ceng, beiv daaih bengx jiem njoux oc, zongx mbaamh oc, zongx bengx oc, ndaauv, siang-lorngx bengx ndaauv bengx huaanh, siang-lorngx bengx maa nzuonx weic hiaangx, ngorc sic tuotv ndongc gueiv hiv oc, saan, tuotv ndongc gueiv hiv mingh yuonc muonc ninh baav saam waanc huaanh oc, saan, yorc yaauc mbaeqc saam faang oc, nyienc siang oc, ceng, beiv daaih bengx jiem njoux oc, zongx mbaamh oc, nyanc, siang cuotv njoux naamh naamh hengx wangc haac cuotv njoux ni, ni mbaengx oc, orn, njoux daaih naamh orn ni hengx wangc fu'jueiv yungh waac sienx maanc oc, dangh. Huv huv, henv longx, jaax-jin waac muv, niangx niangx, wangc nzoh tien siangx, wangc nzoh div siangx, youc cie zaangc cie baav gaaix kaav gaaix daaih waaic horngc seng zong mbaeqc huaanh zoih bengx ndaauv bengx huaanh hic, mbaeqc siangx lorngx bengx maa nzuonx weic oc, hiaangx, ngorc sic tuotv ndongc gueiv hiv oc, saan, tuotv ndongc gueiv hiv mingh yuonc muonc ninh baav saam waanc huaanh ngorc oc, zoih oc, weic, weic lorz oc, siang-lorngx oc, zongx bengx oc, ndaauv, siang-lorngx bengx ndaauv bengx huaanh hic, siang-lorngx Muonc siou guv doz ndaauv mingh doz ndaauv, siou guv mbe doz ndaauv mbe siou guv aac mingh yuoqc guaav saan oc. Ndaauv ndaauv, hoc lengc ceng seng mbe doz ndaauv siou guv mingh yuoqc, yaac se zongc yaauc baac zong mingh zauv guaav saan ndaauv, baac zong mingh zauv yaauc, yaac se faatv zauv aac zongc yaauc, yaac se mbe fong laapc zaaih muonc oc guaav saan oc. Ndaauv fong laapc siou guv mingh yuoqc muonc zongc yaauc, ziangx guaav jiv weic guaav saan oc. Ndaauv ziangx guaav jiv weic doz ndaauv siou guv mingh yuoqc muonc siou guv doz ndaauv mingh doz ndaauv, siou guv doz ndaauv mingh yuoqc naaic muonc zongc yaauc. Mbe sai hnoi ndaanh zaaih yienc ndaauv siang oc guaav saan oc. Ndaauv yaac se zaaih yienc ndaauv siang ziuh ndengc luoqc sueiv guaav saan ndaauv. Hnyangx guaan mbe lueic ndengc luoqc sueiv mbe doz ndaauv mbe ziuh guv mbe mingh yuoqc muonc ziuh guv doz ndaauv mingh doz ndaauv, ziuh guv mbe doz ndaauv aac mingh yuoqc muonc zongc yaauc. Zongc yaauc camv baaix yiem yaangh sic mbuo guaav saan oc. Ndaauv camv baaix yiem yaangh sic mbuo ziuh guv doz ndaauv mingh yuoqc muonc, ziuh guv doz ndaauv mingh doz ndaauv, doz ndaauv mingh yuoqc muonc zongc yaauc mbe mingh yuoqc oc muonc. Yaac se zongc yaauc ziuh guv doz ndaauv mingh yuoqc muonc zongc yaauc, ziuh guv mingh yuoqc muonc, ziuh guv doz ndaauv mingh doz ndaauv, doz ndaauv mingh yuoqc muonc zongc yaauc. Siang-beng ndaauv siang oc guaav saan oc ndaauv. Siang-beng ndaauv siang doz ndaauv mbe ziuh guv mingh yuoqc ndaauv. Siang-lorngc beng maiv doz ndaauv ziuh guv mbe mingh yuoqc muonc zongc yaauc. Tuotv ndongc guei hiv guaav saan ndaauv. Tuotv ndongc mbe guei hiv mbe ziuh guv mbe mingh yuoqc muonc zongc yaauc. Yaac se mbe aac huaanc an dapc ziex oc guaav saan oc ndaauv. Yaac se huaanc an dapc ziex doz ndaauv ziuh guv mbe mingh yuoqc muonc ziuh guv doz ndaauv mingh doz ndaauv. Doz ndaauv mbe ziuh guv mbe mingh yuoqc muonc zongc fuqv guv huaav mingh zauv oc guaav saan oc ndaauv. Nzaanh fuqv guv huaav mingh zauv doz ndaauv ziuh guv mingh yuoqc muonc ziuh guv doz ndaauv mingh doz ndaauv. Doz ndaauv mbe ziuh guv mingh yuoqc muonc zongc yaauc. Yaac se mbe hitv tuc zorng maaz guaav saan oc ndaauv. Hitv tuc zorng maaz doz ndaauv mbe ziuh guv mingh yuoqc muonc ziuh guv doz ndaauv mingh doz ndaauv. Doz ndaauv mbe ziuh guv mbe mingh yuoqc muonc zongc yaauc. Yaac se mbe orn tuv lorqc maaz guaav saan oc ndaauv. Orn tuv lorqc maaz mbe ziuh guv doz ndaauv mbe mingh yuoqc, yaac se doz ndaauv mbe zanc yuoqc muonc ziuh guv doz ndaauv zanc doz ndaauv ziuh guv doz ndaauv zanc yuoqc muonc. Faaux sueih oc siang tien oc yuoqc muonc oc daaux. Hu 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 aac henv. Puotv aac, puotv puotv zunv aac. Tengx sai ong tiuv dangh gaax. Leiz Huv Waaic Liz Buonc Faang Diqv Ziqv Buonc Dongx oc. Miuc Waangc Hlaang Yaangh Sieqv Ong Fuqv Mouz Sieqv Daaih Daaih Waangc Luonc Miuc Sieqv Zingv Guqv Wuov Huaav Sieqv Maaiz oc, mbuo sieqv oc, siou niangh saax hauv ndongc nziqv guanv haaix oc, nyeic lorngc haaix saan hauv lengh ziqv laangh ziqv liouc wuonc laangh wuonc liouc fong songv guv yuonh siauc hiaauc horngc se zongx oc, duqv yongh oc, hoc doz lorh yongh hoc hienx maengc ndongc nziqv nyeic gaav ndaauv nziqv cai gaaih mengh sic dongh tengx ndaauv siang oc, laapv faanh oc, ndaanx laapv guonh tengx laapv lienh ndorngx, mingh laangz faanh ndaanx guonh tengx mbenc lienh ndorngx nzengc, muoz liouc laapv liouc faanh ndaanx guonh tengx lienh ndorngx oc, liuz nueiv oc, dengv ciem oc, ndaaux saax ciangv muonh nguaaiv zaamv nziex zengc huv. Hmien siang ong mbuo zoix ndaanx leiz se faaux saaux yie mbuo faatv zeiv zeiv gong, zeiv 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 gong. Horngh hiaang yie zeiv zaangv nzengc fei yuonx zaangv maaih gong mbuo zeiv huonv haaix dauh deix maah. Yuonx huaav, huaav nguaaic nguaaic, bienx huaav gorngv zaanv cien gamh daaih doz, yiem mbaaux sic ganh gorngv duqv nyanc mangc tien hlaax miev ziex ceng, wuonv ziouc ceng oc seng, lengc sic gorngv lengc buv duqv daav gorngv loic lamh, duqv daav duqv daav se lengc sic lengc sic tien cuonx, sox gorngv sox gorngv gorngv yie se gaax laaix yungz dongh tengx ndaauv siang yungz hoc sic naamh, yie meih gorngv ndongc nziqv caeqv gaaih mengh sic zongc kuv gorngv sanx cengx ziouv muoz gorngv sox se gorngv siex weic sienx zuqv hietv weic gaax sienx, orn zaax deix daaux zorngv lorz gorngv tong doz yie se guanh guei yie se 24 meih minh yie se gorngv ciangh sinx yie se 30 ziv nyei naaiv jiem jaiv bungx hiaauv, zeiv caux nyic sic sox gorngv saax qangx liz nueiv baaix ceng yietv jinh ciangx saanx se gorngv tamv ziouv hengx nyuoqc, huv huv hiv dongh zorv zengc o mengh huoc jiex jaax sic laangc. Dingv bieqc yaac se yietc louh, dingv mbienv, dingv bieqc biaav buv yaac se dingv zaanv, dingv bieqc yaac se naaiv mbaengx yaac se wuov daaih yaac se naang guaax yaac se cai buonv dingv bieqc, nguaaz lorz guv huaa yaac se muoz dingv yaac se zengc yaac se biaav jaax yaac se dingv bieqc. Dingv bieqc longh linh yaac se nzoih maaih daaih yietv, daaih yietv dingv bieqc daaih nyeic, daaih nyeic dingv bieqc yaac se yietv louh faatv zaux gong zoh guv mungh meiv hungh dingv bieqc yietv louh suiv mietv dingv bieqc biaav buv. Leiz kuaax yaac se diuv zaanv yaac se nguaaz lorz guv huaa muoz dingv bieqc zeiv nyaah zinh dingv bieqc longh linh nzoih maaih yaac se faatv zaux gong zoh. Yaac se naang guaax yaac se cai buonv wuonh si yaac se wuonh zorng. Dingv bieqc daaih yietv, daaih yietv. Dingv bieqc yaac se daaih nyeic, laengz bieqc yaac se daaih nyeic, yaac se daaih jaa, yaac se dingv bieqc laengz bieqc daaih faam, yaac se ziqc bieqc yaac jaax, yaac se dingv bieqc sengx jaax yiem yaac se. Hnyangx hiv tien fuqv gorx yie gaaix, feix tien baav horc zaaux nzih gorx gong nzoh doz deix, sanc sic gorx yaauc, sengx tiex gorx ndongc doz deix, caav nyei miev maengx, weic nzuonx zaaux baac daaih lauh. Ninh se gorngv baav lengc ngaanv nziex gorngv wuonc sic ninh zorqv hiv, lengc liuz ngaanv nziex gorngv wuonc sic ninh zorqv. Dongh jaax tiex sorqv hiaangx dinc daaih, zanc zaah tien fuqv yie gaaix feix tien baac horpc zaux nziex gong nzoh. Mienh mienh njiec cie ziec ziouv, njiec cie ziouv muonz, njiec cie ziec ziouv, njiec cie ziouv bun daaih yietv nzoih daaih, daaih faang nquenh. Diuh ziouv nquenh nquenh yaac se zepv zoix yaac se, Hnyangx hiv diqc fuqv yie gaaix cuonx sanc mongh huv, zaux nziqc gong nzoh doz deix, sanc se gorx yaauc. Sengx diex gorx ndongc doz deix, caax nyei gorx miev maengc. Ninh se gorx baav lengc gorx ngaamv nziex naaiv wuonc se ninh zorqv heix. Lengc liouh ngaamv nziex gorx wuonc se ninh zorqv hnaangx. Dongh jaax diex sorv hiaangx dinh dangx. Maanc hiv gorx maanc weih liangx saa nyanc. Jiex hiv gorx jiex weih yie se gaanc. Laaix nziex gorx yie saa naaic nzuonx daaih cengx. Nyaah hiv gorx div fuqv cuonx sanv mungv huv. Zauv nziex i gong nzoh doz dix soh soh gorngv sueih loz mbuonc soh youz siev miauv waac liz zoux jiv ziv fongx. Meiv dauh aac zueih wuonh siou aac zaaih tanh aac njiec tanh aac ciauv aac duqv baauv aac nganv yaac se hiaauv naanc. Liz se faix hiaangx tongx cih ziauv suv zieqv, liz se mbiaangx suv zieqv guaav saauv. Meiv yaac se liz guanh hnaav, liz se faix yienx tongx cih nyuenc suv zieqv. Hiuv mienh hiuv nyiec hiuv nyic hiuv sic zaaix jaa in bingv yaac se guei in youz nyic liz faaux orn gaav sien yaac se yuonx auv jiex yaac diex siangx caux cuv suv zinx naaic mingh. Saa naamh jiepc yuonx yiemc yangh si mbuo. Zienh doic guaav dangh hungh doic biev faanv yaac se zanc njaaux zongh njaaux haaix njaaux yaac se sic mbuo cin cin yaac se sic yiec maanc maanc yaac se sic bungx hiaauv se suv gorngv saa ciangx li noic oc. Jiex nyei ih daaih sin naamh zauh se gaax njoux gaax daav cin baengh gox sic mbuo gaax njoux gaax daav mangc bengh haaix bung lorqc daav baac ndoqc i lorqc daav baac maiv cengx yaac bungx yaac jaax. Sin naamh gaax njoux yaac hiv seix jaax mingh nqaeqv yaac haangh siv muqc gong se zaangv zaangc siv fuqv gong nzoqc yienc yangh sai diev weih en zoux ziouv. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se douc huaax yaac se zaangv zaangc waac ziqc yaac nyienh civ njiec louh daaih baav giex daaih diev yiemc huaax yaac se yienc ziangh dongh daaih zeiv faanh faanh yaac nyienh civ njiec louh daaih baav giex daaih diev yiemc huaax yaac ziangh nyanc baeqc zeiv yaac se baeqc. Oc, ninh nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hiaauc aqv, gorngv faanv oc, ndaanc yaac se seng doz zong zuoqv aqv, ndian nyei seng lorqc maah oc, doz weic ndaauv ih zieqv mbaeqc hiv maah saanh gueix oc, gorngv zong seng oc, sorng sorng nzoih gorngv oc, lamz zong seng sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc mbaeqc gorngv hiaauc ndorngx gorngv faanv ndaanc. Haiz gorngv mbiaauc jieqv mingh ndaangc daaih dorngx nor, aengx guinh ndiev jiex li yangh. Naaiv nor, ndiev. Naaiv nor, mi'aqv, yie piuv mi'aqv. Ga'mienh mingh gaax buo huing duqv. Mv gaengh gaux buo huing. Yie guinh sin. Gaax nzienh mengh gorx jauv, nyungc wangc sengx zih haav gaaix loix. O, se se mengh gorx hiv liaqc hiv yaauc yaauc, camv baaix loz guonc bengx maah ndaauv, camv baaix loz guonc cienx bengx maah o hungh oc, ndaaic nziv siangv wuonh toix. Dongh corc se naamh cin siou gaaiv o, gongc ceix mbaaix mbaaix orn siang-saaux. Juov ndau gorx wuonh toix mengh gorx jauv o, nyungc wangc sengx zih haav gaaix ndaauv. Hmz hienx taaix waaic ngorc camv baaix o hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Lueiz meih seng zih ngorc camv baaix o, dien canh pengx ndaauv muc maanc cien. Weic yaac se gorngv tienx muonc baav huv se mbeix lorngc camv baaix, hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Maiv liz zaqv mv guonc yaac se gorngv lorngc camv baaix, dien canh gorngv yaac se bengx ndaauv muc se huv saanx bienx. Norqc gorx ziouc saanx ngorc camv baaix o, hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Maiv ndaanh zong sengx zih ngorc camv baaix, saanx zaux muonc waaic jouv tienx bengx. Ga'zic fuqv muqv zuqc zongh hiaangx huoc, ziangx ceng bengx ziangx gorngv haav ndaanh bengx maaz dorngx ndaanh buoz gorngv gorngv mangc sengx daaih. Wuov guv seng nyanc nzoqc wangc fuqv muqv zaqc ndorngx tuv dic ziqv zaeqv longc saanx taaix zuqc ga'sienx. Zong waac zong ziangx saa nyic zienh gux siev maiv gorngv baav horc sienx yaac ngorc camv baaix o hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Weic ga'zic gorngv siangx miuc lienh zaux dorngx wangc sengx daaih dorngx saah mingh niaa hengx mbengx saamv nyic youv gauh sienx sic. Buoqc lengc mborqv sengx daaih gorngv buoqc gorngv juov haav siv luv gorngv mv njiec bengx maaz ngorc camv baaix, hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Yaac se yienx ndorngc saanx ceng zengc maengc daaih doqc jiem njoux sienx bengx maanv maaz buv luqc zong baeqc ngorc camv baaix, hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Nguaaiv liz muonh guiex muonh doiv muonz hinc 12 ziv zienh dongh zaang diem zaax lorngh guiex buonv faang div ziv. Buonv dongh miuc waangc haangh yaauc siec ong fuqv muv siex daaih daaih waangc lueic miuc siex ziv mv guv daaih waangc. Mbuo huaax siex maiv gorngv mbuo siemv siouc niangx zaqc hauv ndongc nziv guaan hauh nyic lorngc. Haav saan hauv leiz gorngv ziv liangh ziv liouc wuonh laangh wuonh liouc fungc sung mv guv yuonh siaaux ngorc camv baaix. Ngorc baaix ni o saan zaux yaac se muonz nguaaiv mbeix aqv hiuv hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx ga'lic zongc se nguaaiv lic zongc saan, zongc saan zongc se zongc weih saan mengh ngorc camv baaix o hu ngorc ndaaih nziv hiv jouh tienx. Weic zuqc sic mbiv haaix nzienh ngorc hnaangx haaux guv guv ndaav siangx o, daaih ceng o, siuc qiex o, huoc siuc sic joux hiuonx o, zongx bengx o, ndaaux fongc cueiv mbeix nyei nzic aqv, nzic doz orn yuonh muoz puonx puonx o, lorz jauv saaux, saaux horpc mbeix baac daaih hiongh nziex aqv, laapc sengx sengx joux hiuonx o, zongx bengx o, ndaaux zongx guonx mbeix huaanh hiuv aqv, ndaanh zongx zoih diemv nzoih o, bengx maaz o, huv sic o, naamh lengh sic tien cuon mbeix zorc zengx o, jinx lengh buv o, tien cuon zorc zengx o, mengh duqv daav mbeix tien cuon aqv, weih zengx o, jinx nyutc waac se ziqv zorc zengx o, mengh ziangh tien mbeix li tien o, mbaih zorc youz saaux horpc tiex jiem o, zaamv nziex o, zengx lueic ndengh mbeix luc sic baac ndaanc o, noic dongh doz tiex sorv o, orn saanx o, bienx bienx baav daic jaa mbeix jaa daic o, guaix youz baav o, siou doz doz siou zengx dongh dauh aqv, sengx guonh mbeix zorc zengx o, jinx naamh dauh o, sengx guonh zorc zengx o, mengh Faix dauh mbe seng guon mbe weic zeiz oc. Cin baac dauh oc, sanc yaac oc, duonx cie mueiz oc, yaac heuc guaiv yaac leiz, laaix duqv zaamv cuqv baav lauh oc, saangx weic zungh mbe jitv nziqc nziqc muv oc, liouc sic naamh muv nziqc oc, zungv mengh oc, sengx hoc doic muv nyienh aac, loih siangx oc, ceng hiaangx muonc ziqc liouh oc, zungv sic oc, mengh dongh corc mbe sic naamh aac, cin siouc gaaix baac sic oc, sic naamh oc, taamh civ aac, nzienx yaac ndaanh mbe lauh lorz yienh saaux sienh, hauz liz sengx sengx jouv loh buonc, jouv zorc tien beng mbe tien yaauc aengx, jouv zorc div beng div yaac lengh, buv luv mbe zongx beng oc, nzoih yongh aac, hux hiaangx muonc liz nueiz oc, laapv guonc oc, tengx duonx ciangx mbe duonx saanh mbe sic mbuo nzoih hux zengx mbe yiem yaangh mbe duonx saanh sic mbuo mbe nzoih hux zengx mbe yiem yaangh sic mbuo oc, huv sic oc, naamh mbe duonx ciangx oc, saanh zaamv nziex zengx, hieh saanh mbe duonx gueix, hieh saanh aac, luqc sienx zuqc gorx gueic, sienx zuqc aac, ndaanc cien nienh maanc doic oc, baav cien oc, lienc huv aac, henv weic lorz leiz guv ga'ziex siang-hiaang fuqv muc zuqc zong hiaangx huox ziangx ceng bengx ziangx ndaanh oc, bengx maah dorngx ndaanh. Buoz gorngv buonv waangc sengx daaih buonv guv aac, se nyanc nzox waangc fuqv muc zaqc ndorngh tuv dic oc, taaix zuqc ga'sienh zongx waangc zongh ziangx saamv nyic sienx guv sieqv maiv eix baav horngc sieqv niangh yaac horngc seng zongx oc, duqv yongh oc, hoc doz loih yongh hoc yiem maengx ndongc nziqc nyic gaaih ndaaih nziqc caix gaaih mengh sic sanc zaauh muonc nguaaic oc, hiv jiouv oc, tienx zuqc sic mbaeqc tienx muonc aac, lorngh zaux biouv daaih hoic dic fuqv oc, zaux wuonh oc, sic wuonh sic mbaeqc wuonh biouv zaux doz aac, nyunc waangc aac, ndienx biouv mengh siang sengx oc, duonv ciangx oc, saanc zaamv nziex oc, zengx mbaeqc ceu morngh oc, haangx horqc saanc oc, sienx huv henv muonc nguaaic oc, civ jiouv oc, tienx zuqc sic mbaeqc jiouv tien mbaeqc tienx bieqc aac, aengx buonv sic jiouv div div bengx oc, lengc daaih hoic mbaeqc tienx muonc Tien beiv oc. Gorngv daaih hoic div fuqv oc, div bengx oc. Hnaangx daaih hoic tien muonh longc zaux biux daaih hoic div fuqv oc, zaux wuonh oc. Sic wuonh sic zaux doqc mbe nyunc wangc ndienx biouv mengh ziangx seng oc, duonv ciangx oc. Saanx zaamv nziex zengx ceu morngh oc, hnaangx horv saanx oc. Sienx huv henv yie hnyouv ndaaih yie se saanx nyanc fuqv sic sic seng oc, saanx fuqv sic hnyouv ndaaih yie se mbaeqv sic nyanc fuqv sic baatv seng aqv. Zongc yaauc ndaaih yietv ndaaih nyeic hungh kuaah ni nziqc guaanv haav daaih naamh siouv ni gaav muonh ndaauv siangx tongx niemc zorngc dauh fuqv muc nunc weic sienh morngh ziangh sic zieqv gaax sienh maengx gueiv nzuonx louc oc. Ziqc loix mbic mbaanc yaac se mbaeqv siouc zeih gong guoqv oc, song zong oc, zeqc beqc yaac se gorx yietv ndiouh nyic louc mengh tien ceuh douc tuix forng hoiv jaa yietv ndiouh saah gueiv luv sienh zuqv waac gueiv ndaanh weic loix ndoqc ciangv mbeih joux naamh joux nyic joux hengh joux wangc joux guienh joux zeqv joux dangh fong songv orn huv ndoqc ciangv mbeih cengx zoux ni nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hiaauc oc, ndorngx gorngv faanv oc, ndaanx yaac seng seng doz zong guoqv naaiv ndian nyic seng lorqc maah oc, doz weic eix ndaauv ih cie mbaeqv hiv maah oc, sanc gueic aac gorngv zong seng oc, sorngx sorngx nzoih gorngv oc, lamz zong seng sorngx sorngx aac nzoih haaix oc, gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hiaauc oc, ndorngx gorngv faanv oc, ndaanx huv huv oc, henv. O mingh ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, yie ceix mbaamh daaih bienv guv ndoih, yie ceix guv ndoih mienh nzienh laauc guv guv jiouv se mongh tien horc ceix. O nyic ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, nyic ceix mbaamh daaih bienv guv ndoih, nyic ceix guv ndoih wuonx toiv mienh nzienh laauc guv guv jiouv se mongh tien horc ceix. Laauc guv, laauc guv siang se nyunc daaih yaac se kuv jongx, yaac se wangc yietv wangc nyic gong nzoh loz guon zengx faam ciaux hu saanx lorngx caax seng ziex maiv jiem ndongc nyunc ni, wangc muh niangx niangx lueic zuqv ciangx saang daaih daaih taaih yiem taaih yangh taaih baeqc sengx guon, yaac se laauc guv weic ndaauh nzuonx mienh mienh tengx dongh faang gong nzoh loih zaux morc tengx sai faang, laaix nzic sic zieqv lunx waac loih ngaengc zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc ndic horpc forngx caeqv gaih mengh sic ceix zoih wuonh toiv ndaauv ziangx, yaac faanx laauc guv ceix caav sienh tong fuqv muc nyunc mengh ih zieqv nyeic buonc laauc guv ceix caav gaax ziqc siouc zoih jiv wenc, ziangx nzengc yaac se ih ziex yaac se buv mengh yiem buc deix gaanc se ih ziex yaac se taux gaax guv guv laav lorh tengx cengx jiex lorh tengx wuonh leiz gaax li. Nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hnyouv oc, ndorngx gorngv faanv ndaanc yaac se seng duqv zungv guon aav ndian nyic seng lorqc maah oc, duqv weic ndaauv ih cie mbaeqc hiv maah nzuonx gueix gorngv zungv se sorng sorng nzoih gorngv lamh zungv se sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hnyouv aav gorngv faanv oc, ndaanc huv henv. Oc, henv weic lorz leiz kuv nguaaiv liv buonc faang diqv ziv buonv dongz oc, miuc waangc hnangv yaauc sieqv ong-fuqv moz sieqv daaih daaih waangc luonx miuc sieqv zingv guv wuov huaav sieqv maaiz oc, mbuo sieqv oc, siou niangh saax hauv ndongc nziv guanv haaix oc, nyeic lorngx hauv saan hauv lengh ziv laangh ziv liouc wuonc laangh wuonc liouc fong songv guv yuonh siauc hiaauc horngc se zongx oc, duqv yongh oc, hoc duqv lorz yongh hoc hienx maengc ndongc nziv nyeic gaav ndaauv nziv cai gaaih mengh sic dongh tengx ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc laapv guonh tengx laapv lienh ndorngx, mingh laapv faanv ndaanc guonh tengx mbeix lienh ndorngx nzengc muoz liouc laapv liouc faanv ndaanc guonh tengx lienh ndorngx oc, liqc nueiv oc, dengv ciem oc, ndaauv saax ciangv muonh nguaaiv zaamv nziex zengc huv. Hmien siang ong mbuox zoix ndaanc leiz se faaux saaux yie mbuo faatv zeiv zeiv gong, zeiv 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 gong. Horngh hiaang yie se zaangv nzengc zeiv nzengc zaangv mangc gong nzengc zeiv nzengc haaix deix maah. Hnangv yuonx huaav, huaav nguaaiv nguaaiv, bienx huaav gorngv zaanv ziex naaiv gamh daaih doz, yiem mbaaux sic ganh gorngv duqv nyanc maanc tien hnangv miev ziex ceng, wuonv ziouc ceng o seng, lengc sic gorngv lengc buv duqv daav gorngv loic lamh, duqv daav duqv daav se lengc sic lengc sic tien cuonx, sox gorngv sox gorngv gorngv yaac se gaax laaix yungz dongh tengx ndaauv siang yungz hoc sic naamh, yaac meih gorngv ndongc nziv caeqv gaaih mengh sic zongc kuv gorngv sanc cengx ziouv muoz gorngv sox se gorngv siex weic sienx zuqv hietv weic gaax sienx, orn zaav deix daaux zorqv lorz gorngv tong doz yaac se guanh guei yaac se 24 meih minh yaac se gorngv ciangh sinx yaac se 30 ziv nyei naaiv jiem jaiv bungx hiaauv, zeiv caux nyic sic sox gorngv saax qangx liv noic baaix ceng yietv jinh ciangx saanc se gorngv tamh ziouv hengx nyuoqc, kuv huv hiv dongh zorqv zengc o mengh huoc jiex jaax sic laangc. Dingv bieqc yaac se yietc louc, dingv mienh, dingv bieqc biaav bun yaac se dingv zaanv, dingv bieqc yaac se naaiv mbaengx yaac se wuov daaih yaac se naang guaax yaac se caux buonv dingv bieqc, nguaaiv lorz kuv huaav yaac se muoz dingv yaac se zengc yaac se jaax yaac se dingv bieqc. Dingv bieqc longh linh yaac se nzoih maaih daaih yietv, daaih yietv, dingv bieqc daaih nyeic, daaih nyeic. Dingv bieqc yaac se yietv louc faatv zaux gong zoh bun mienh mbeih hungh. Dingv bieqc yietv louc suiv mietv, dingv bieqc biaav bun. Leiz kuaax yaac se diuv zaanv yaac se nguaaiv lorz kuv huaav muoz dingv bieqc zeiv nyaah ziex. Dingv bieqc longh linh nzoih maaih yaac se faatv zaux gong zoh. Yaac se naang guaax yaac se caux buonv wuonh si yaac se wuonh zorng. Dingv bieqc daaih yietv, bieqc daaih yietv. Dingv bieqc yaac se daaih nyeic, laengh bieqc yaac se daaih nyeic, yaac se daaih jaax, yaac se dingv bieqc laengh bieqc daaih faam, yaac se ziqc bieqc yaac jaax, yaac se dingv bieqc sengx jaax yiem yaac se. Hnyangx hiv tien fuqv gorx yietv gaaix, feix tien baav horc zaux nzih gorx gong nzoh doz deix, samx sic gorx yaauc Sengx tiex gorx ndongc duqv deix caav nyei miev maengx, weic nzuonx zaaux baac gaax lauh. Ninh se gorx baav lengc ngaanv nziex gorx mbuonx se ninh zorqv hei, lengc liuz ngaanv nziex gorx mbuonx se ninh zorqv. Dongh jaax tiex sorv hiaangx dinc daaih. Zaangc zaangc tien fuqv yie gaaix feix tien baac horpc zaux nzieqc gong nzunc. Mienh mienh njiec cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv muonz, njiec cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv bun daaih yietv nzunc daaih, daaih nquenh. Ziqc ziouv nquenh nquenh yaac se zeiv zoix yaac se Hiaangx hiv diqc fuqv yie gaaix cuonx sanx mongv huv, zaux nziqc gong nzoh doz deix sanx se gorx yaauc. Sengx tiex gorx ndongc doz deix caav nyei gorx miev maengx. Ninh se gorx baav lengc gorx ngaanv nziex naaiv wuonc se ninh zorqv hei, lengc liuz ngaanv nziex gorx wuonc se ninh zorqv hnaangx. Dongh jaax tiex sorv hiaangx dinc dangx. Maanc hiv gorx maanc weic liangx saa nyietc, jiex hiv gorx jiex weic yie se gaanc. Laaix nziex gorx yie saa naaic nzuonx daaih cengx, nyaah hiv gorx div fuqv cuonx sanx mongv huv. Zaux nziqc gong nzoh doz deix soh soh gorngv sueih loz mbuonx soh youc siev miauv waac liuz zoux jiv ziv fongx. Mbe daaux aac zueih wuonh siou aac zaaix, tanh aac njiec tanh aac ciaux aac duqv baaux aac nganv yaac se hiaaux naanc. Liuz se faix hiaangx tongx cih ziaux suv zieqv, liuz se mbiaangx suv zieqv guaav saauv. Mbe yaac se liuz guaan hlaax, liuz se faix yienx tongx cih nguenx suv zieqv. Hiuv mienh hiuv nyiec hiuv nyic hiuv sic zaaix jaa in binv yaac se guei in youz nyic liuz faaux orn gaav sienh yaac se yuonx orv jiex yaac, jiex yaac diex siangx caux cuv suv zinx naaic mingh. Saa naamh jiepc yuonx yiemc yangh sic mbuo. Zienh doic guaav dangh hungh doic biev faanv yaac se zaangc njaaux zongh njaaux haah njaaux yaac se sic mbuo cin cin yaac se sic njiec maanc maanc yaac se sic bungx hiaauv se suqv gorngv saa ciangx lih noic oc. Jiex nyienz ih daaih sin naamh zaux se gaax njoux gaax daav cieqv baengh gox sic mbuo gaax njoux gaax daav mangc beng haac bung lorqc daav baac ndoqc i lorqc daav baac lengv cengx yaac bun yaac jangx. Sin naamh gaax njoux yaac hiv seix jaax mingh nqaeqv yaac haangh sic muqc gong se zaangc zaangc sic fuqv gong nzoqc yietc yangh sai diev weih en zoux ziouv. Yaac se naaiv mbaeqc yaac se douc hlaax yaac se zaangc zaangc waac ziqc yaac nyienh civ njiec louh daaih baav giex daaih diev yiemc hlaax yaac se yiemc ziangh dongh daaih zeiv faanh faanh yaac nyienh civ njiec louh daaih baav giex daaih diev yiemc hlaax yiemc ziangh nyaanh baeqc zeiv yaac se baeqc. Oc, ninh nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hiaauc aqv, gorngv faanv oc, ndaanc yaac se seng doz zong buonc aqv, ndian nyei seng lorqc maah oc, doz weic ndaauv ih zieqv mbe hiuv maah, saanh gueix oc, gorngv zong seng oc, sorng sorng nzoih gorngv oc, lamz zong seng sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc mbe gorngv hiaauc ndorqc gorngv faanv ndaanc. Haiz gorngv mbiaauc jieqv mingh ndaangc daaih dorngx nor, aengx guinh ndiev jiex liuz yangh naaiv nor, ndiev naaiv nor, mi'aqv, yie piuv mi'aqv. Ga'mienh mingh gaax buo huing duqv. Mv gaengh gaux buo huing. Yie guinh sin. gaaix nzienh mengh gorx jauv, nyungc wangc sengx zih hnangv gaaix loix. O, sic seix mengh gorx hiv liaqc hiv yaauc yaauc, camv baaix loz guonc bengx maaz ndaauv, camv baaix loz guonc cienx bengx maaz o hungh oc, ndaaic nzic ziangx wuonh toix. Dongh corc sic naamh zinh siouc gaaix o, gong-cic mbaaix mbaaix orn ziangh saaux. Juov ndau gorx wuonh toix mengh gorx jauv o, nyungc wangc sengx zih hnangv gaaix ndaauv. Hmz hienx taaih waaic ngorc camv baaix o hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Lueiz meih sengx zih ngorc camv baaix o, dienv canh pengx ndaauv muc maanc cien. Weic yaac se gorngv tienx muonh baav huv huv se mbeix lorngc camv baaix hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Maiv liqc saav mv guonc yaac se gorngv lorngc camv baaix. Diemv caqv gorngv yaac se bengx ndaauv muc se huv saan bienx. Norqc gorx ziouc saan ngorc camv baaix o hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Maiv ndaanh zongx sengx zih ngorc camv baaix, saan zauc muonc waaic jouv tien bengx. Ga'zic fuqv muqv zuqc zongh hiaangx huoc, ziangx ceng bengx ziangx gorngv hlaax ndaanh bengx maaz dorngx ndaanh buoz gorngv gorngv wangc sengx daaih. Buangv guv seng nyanc nzoqc wangc fuqv muqv zaqc ndorngx tuv dic ziqv zaeqv longc saanx taaix zuqc gaax sienx. Zong waangc zong ziangx saa nyic zienh gux siev maiv gorngv baaix horc sienx yaac ngorc camv baaix o hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Weic ga'zic gorngv siangx miuc lienh zaux dorngx wangc sengx daaih dorngx saah mingh niaa hengx mbengx saamv nyic youv gauh sienx sic. Buoqc lengh mborqv sengx daaih gorngv buoqc gorngv juov haav sic luv gorngv njiec bengx maaz ngorc camv baaix hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Yaac se yienx ndorngc saanx ceng zengc maengx daaih doqc jiem njoux sienx bengx maanv maaz buv luc zong baeqc ngorc camv baaix hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Nguaaiv li muonh guiex muonh doiv muonz hinc 12 ziv zienh dongh zaang diemv zaax lorngh guiex buonv baang div ziv. Buonv dongh miuc waangc haangh yaauc siouc ong fuqv muv siev daaih daaih waangc lueic miuc siev ziv mv guv daaih waangc. Mbuo huaax siev maiv gorngv mbuo siemv siouc niangx zaqc hauv ndongc nziv guaan hauh nyic lorngc. Haav saan haav leiz gorngv ziv liangh ziv liouc wuonh laangh wuonh liouc fong-song mv guv yuonh siaaux ngorc camv baaix. Ngorc baaix ni o saan zauc yaac se muonz nguaaic mbeix aqv hiuv hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx ga'lic zongc se nguaaiv lic zongc saan, zongc saan zongc se zongc weih saan mengh ngorc camv baaix o hungh oc, ndaaic nzic hiv jouh tienx. Weic zuqc sic mbiv haangh nzienh ngorc haangh haaux guv guv ndaauv siangx o daaih ceng o siuc qiex o huoc siouv sic joux hiuonv o zongx bengx o ndaauv fong cueiv mbeix nyei nzic aqv nzic doz orn yuonh muoz puonv puonv o lorz jauv saaux saaux horpc mbeix baac daaih hiongh nziex aqv laapc sengx sengx joux hiuonv o zongx bengx o ndaauv zongx guonc mbeix huaanh hiuv ndaanh zongx zoih diemv nzoih o bengx maaz o huv sic o naamh lengh sic tien cuon mbeix zorc zengx o jin lengh buv o tien cuon zorc zengx o mengh duqv daav mbeix tien cuon aqv weih zengx o jin nyutc waangc sengx ziqv zorc zengx o mengh ziangh tien mbeix li tien o mbaih zorc youz saaux horpc tiex jiem o zaamv nziex o zengx Lueic ndengh mbaeqc luv sic baac ndaanc oc, noic dongh doz tiex sorv orn saanx oc, bienh baav daic jaa mbe jaa daic oc, guaix youz baav oc, siou doz, doz siou zengx, dongh dauh aac, seng guon mbe zorc zengx oc, jin naamh dauh oc, seng guon zorc zengx oc, mengh faix dauh mbe seng guon mbe weic zengx oc, jin baav dauh oc, saanx yaac oc, duonx ciev mueiz oc, yaac heuc guaix yaac leiz, laaix duqv zaamv cuqv baav lauh oc, saangx weic zongh mbe jitv nziqc nziqc muv oc, liouc sic naamh mouz nziqc oc, zongx mengh oc, sengx hoc doic muv nyienh aac, loih siangx oc, ceng hiaangx muonc ziqc liouh oc, zongx sic oc, mengh dongh corc mbe sic naamh aac, cin siou gaaix baav sic oc, sic naamh oc, taamh civ aac, nzienx hiaangx ndaanh mbe lauh lorz yienh saaux sienh, haaux liz sengx sengx jouv loh guonx, jouv zorc tien beng mbe tien yaauc aengx, jouv zorc div beng div yaac lengh, buv luv mbe zongx beng oc, nzoih yongh aac, hux hiaangx muonc liz nueiz oc, laapv guonx oc, tengx duonx ciangx mbe duonx saanh mbe sic mbuo nzoih hux zengx mbe yiem yaangh mbe duonx saanh sic mbuo mbe nzoih hux zengx mbe yiem yaangh sic mbuo oc, huv sic oc, naamh mbe duonx ciangx oc, saanx zaamv nziex zengx, hieh saanh mbe duonx gueix, hieh saanh aac, luqc sienx zuqc gorx gueic, sienx zuqc aac, ndaanc cien nienh maanc doic oc, baav qienh oc, lienc huv aac, henv weic lorz liuz guv ga'ziex siang-hiaang fuqv muc zuqc zongh hiaangx huox, ziangx ceng bengx ziangx ndaanc oc, bengx maah dorngx ndaanc, buoz gorngv buonv waangc sengx daaih buonv guv aac, se nyienc nzox waangc fuqv muc zaqc ndorngh tuv dix oc, taaix zuqc ga'sienh zongx waangc, zongh ziangx saamv nyic sienx guv sieqv maiv eix baav horngc sieqv niangh yaac horngc, seng zongx oc, duqv yongh oc, hoc doz loih yongh hoc yiem maengx ndongc nziqc nyic gaaih ndaaih nziqc caix gaaih mengh sic sanc zaauh muonc nguaaic oc, hiv jiouv oc, tienx zuqc sic mbe tienx muonc aac, lorngh zaux biouv daaih hoic dic fuqv oc, zaux wuonh oc, sic wuonh sic mbe wuonh biouv zaux doz aac, nyunc waangc aac, ndienx biouv mengh siang sengx oc, duonv ciangx oc, saanc zaamv nziex oc, zengc mbaeqc ceu morngh oc, hnaangx horqc saanc oc, sienx hov henv muonc nguaaic oc, ciqv jouh oc, tienx zuqc sic mbaeqc jouh tien mbaeqc tienx bieqc naaic aengx buonv sic jouh div div bengx oc, lengc daaih hoic mbaeqc tienx muonc tienx bengx oc, gorngv daaih hoic div fuqv oc, div bengx oc, hnaangx daaih hoic tienx muonc lorngh zaux biouv daaih hoic div fuqv oc, zaux wuonc oc, sic wuonc sic zaux doqc mbaeqc nyunc wangc ndienx biouv mengh siang sengx oc, duonv ciangx oc, saanc zaamv nziex zengc ceu morngh oc, hnaangx horqc saanc oc, sienx hov henv hnyouv ndaaix yaac se saanc nyanc fuqv sic sic sengx oc, saanc fuqv sic hnyouv ndaaix yaac se mbaeqc sic nyanc fuqv sic baatv sengx aqv, zongx yaauc ndaaix yietv ndaaix nyeic hungh kuaah niv nziv guaanv haav daaih naamh siouv ni gaav muonc ndaauv siangx tongx niemc zorngc daauh fuqv muc nunc weic sienh morngh ziangh sic zieqv gaax sienh maengx gueiv nzuonx louc oc, sic loix mbic mbaanc yaac se mbaeqc siouc zeih gong guoqv oc, songx zongx oc, zeqc beqc yaac se gorx yietv ndiouh nyic louc mengh tien ceuh douc tuix forng hoiv jaa yietv ndiouh saah gueiv luv sienh zuqv waac gueiv ndaanh weic loix loz ciangh mbaeqc joux naamh joux nyic joux hengh joux waangc joux guienh joux zeqv joux dangh fong songv orn huv ndoh ciangh mbaeqc cengx zorc ni nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hiaauc oc, ndorngx gorngv faanv oc, ndaanx yaac seng seng doz zongx guoqv naaiv ndian nyic seng lorqc maah oc, doz weic ndaauv ih cie mbaeqc hiv maah oc, saanc gueic aac gorngv zongx seng oc, sorngx sorngx nzoih gorngv oc, laamz zongx seng sorngx sorngx aac nzoih haaix oc, gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hiaauc oc, ndorngx gorngv faanv oc, ndaanx huv henv. Ho, mingh ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, yie ceix mbaamh daaih bienv guv ndoih, yie ceix guv ndoih mienh nzienh laauc guv guv jiouv se mungz tien lorz. Ho, nyic ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, nyic ceix mbaamh daaih bienv guv ndoih, nyic ceix guv ndoih wuonx toiv mienh nzienh laauc guv guv jiouv se mungz tien lorz. Laauv kuv, laauv kuv siangx se nyunc daaih yaac se kuv jongx, yaac se waangc yietv waangc nyic gong-nzou loz buonv zengx faam ciaux huv saah lorngx caax seng siev maiv jiemv ndongh nyunc ni. Waangc muv niangx niangx lueiz zuqv ciangx saang daaih daaih taaih yiem taaih yangh taaih baeqc sengx guonx, yaac se laauv kuv weiv ndaauh nzuonx mienx mienh tengx dongh faang gong-nzou loih zaux morc tengx sai faang. Laaix nzic sic zieqv lunx waac loih ngaengc zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc ndic horpc forngx caeqv gaih mengh sic cetv zoih wuonh toi ndaauv ziangx. Yietv faanx laauv kuv cengx caav sienh tong fuqv muc nyunc mengh ih zieqv nyeic buonc laauv kuv cengx caav gaax zic siouc zoih jiv wenc. Ziangx nzengc yaac se ih zieqv yaac se buv mengh yiem buc dengh gaanc se ih zieqv yaac se taaix gaax kuv kuv laauv lorh tengx cengx jiex lorh tengx wuonh leiz gaax liv. Nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hnyauv oc, ndorngx gorngv faanx ndaanc yaac se seng duqv zong guon aav ndian nyic seng lorqc maah oc, doz weic ndaauv ih cie mbaeqc hiv maah nzuonx gueix gorngv zong seng sorng sorng nzoih gorngv laangz zong seng sorng sorng nzoih haac gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv hnyauv aav gorngv faanx oc, ndaanc huv henv.